Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Рамазан ай алай ай дей, оьзюнде Къуран тюшген. Лап да сыйлы ай 12 де айны ичинде Рамазан ай. Не саялы сыйлы? Къуран тюшген саялы. Рамазан айны ичинде Къуран тюшген саялы лап да сыйлы айлардан болду. Къарайгъыз, къардашлар, Къуран нечик сыйлы затдыр. Къайсы гюн, къайсы гече тюшген? Биз айтып гетген кюйде, Къадри гече тюшген. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Къуранны биз тюшюргенбиз Къадри гече, Лайлатул Къадри гече. Не болду о гече? Лап да сыйлы гече болду. Не саялы? Къуран саялы. Къуран булан байлавлу. Дагъы Къуран къайсы малайик булан йиберген бизге, Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Жабрайыл малайик булан йиберген. Къуранда эсгере Аллагьу Таала: نزل به الروح الأمين, дей. Къуранны Пайхаммаргъа алып гелди сыйлы болгъан, инамлы болгъан, бир де хилаф чыкъмайгъан аманатгъа Жабрайыл малайик алып гелди, дей, Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бары да малайиклени лап да сыйлысы къайсыдыр? Жабрайыл малайик. Нечик сыйлы болду? Къуран булан байлавлу. Къурангъа байлавлу. О саялы, къардашларым, Къурангъа агьамият берме тарыкъбыз. Къуранны охуп уьйренме тарыкъбыз. Авлетлерибизни, яшларыбызны охума уьйретме тарыкъбыз. Бусурманланы сыйлылыгъы, алгъа бармакълыгъы Къуран булан, Къуран, гьадис булан. Къуранны тюз охуп, тюз англап, Пайхаммарны гьадисин тюз англап, алимлеге тынглап, Къураныбызны алгъан заманда къайда болсакъ да алып, ачып охуп болагъан кюйде, Къураныбызны охуп бажарагъан кюйде болма тарыкъбыз. Неге? Бары да сыйлылыгъыбыз Къуран булан байлавлу. Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айта гьадисинде бир токъташгъан: اقرءوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Сиз Къуранны охугъуз. Къыямат гюн болгъан заманда Къуран оьзюню охуйгъанлагъа, къыямат гюн болгъан заманда Къуран шафаат этежек. Шафаат этежек, азапдан къутгъаражакъ, кёмек этежек. Къарагъыз, къардашларым. Къуран охуйгъанланы, Къуран охуйгъан адамны оьзю Къуран шафаат этежек къыямат гюн болгъан заманда. Къыямат гюн, ахырат гюн не затдыр? Бир сапар, ёл. Бу дюньядан гёчюп, башгъа дюньягъа чыгъабыз. Онда бизге мал тарыкъ, бизге кёмек болагъан ишлер тарыкъ. Башгъа гьукуматгъа барагъанда йимик бир зат онгарабыз. Онгарып, шонда бизге акъча алып дегенлей, зая болмасын учун, кёмек болсун учун деп. Шо кепде Къуранны, къардашларым, дюньяда да, ахыратда бизге шафаат этсин учун, кёмек болсун учун. Пайхаммарлар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шафаат эте онда. Аллагьны изнусу булан, Аллагь буюрса, бары да бусурманлагъа. Аллагьны валилери, шагьитлер, шолай тюрлю-тюрлю. Къуран да бизге шафаат этмек учун, шафаатын этсин учун Къуранны охуп уьйренме тарыкъбыз. Бир дагъы гьадисинде айта Къуранны гьакъындан Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وصاحبه، تقدمه القرآن، تقدمه البقرة وسورة آل عمران تحاجان عن صاحبهما. Къыямат гюн болгъан заманда гележек, дей, адам да, ону булан бирче охугъан Къураны да. Къуран да гележек, дей. Нечик гележек о Къуран, не суратда гележек, не гьалда гележек, ону биз билмейбиз. Амма Къуран да гележек охулгъан. Алдына тюшюп Къуран да гележек, дей, о Къуранны башына тюшюп Суратул Бакъара деген сурат бар, Али Имран деген сурат бар. Булар экиси де эришежек, дей. Бу оьзюню охугъан адам, оьзюню охуп амал этген адамны кёмек болуп эришежек деп шолай эсгерген. Ай, кёмек этежек. Къарагъыз, къардашларым, кёмек этежек. Къуран бизге ахыратда кёмек этежек, дей Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы Къуранны гьайын этме охума тарыкъбыз, уьйренме тарыкъбыз. Бир дагъы гьадисинде айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة». Алай адам оьзю Къуран охуп бажарагъан, арив кюйде, махражы, тажвиди булан тюз кюйде охуп бажарагъан адам, дей, къыямат гюн болгъан заманда шол адам сыйлы болгъан малайиклер булан, Аллагьу Тааланы сыйлы болгъан малайиклер булан бирче болажакъ, дей. Шолай тюз охуп бажарагъан, тажвиди, махражы булан дегени гьукмуларын юрютюп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам биле чи, бары да халкъ тюз охуп да бажармай. Къыйын охуйгъанлар да болажакъ. О саялы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта арты булан: «Алай, амма алай адам Къуран охуйгъан, оьзю тырала туруп, тырала туруп, оьзю бар къыйын гьалда охуйгъан адам, فله أجران», — дей. Огъар эки савап болажакъ, дей. Эки артыкъ савап болажакъ, дей. Охумакъ саялы да, Къуран охуйгъан саялы да, шу къыйын тёкген саялы да, къыйналагъан саялы, охуйгъан заманда тыралып, тыралып, къыйын буса да охуй туруп, шу къоя къоймай, ялкъып алмай шонда, я болмам мен деп, шу къыйын кюйде буса да охуйтан, узатагъан адам, шолай адамгъа эки керен артыкъ савап бола. О саялы, къардашларым, бары да охуп бажарагъанлар да бажарып тува алмагъан. Олар да шо кепде тырала, тырала туруп, охуй туруп, артда охуйгъан болгъан, мисал учун. О саялы Къуранны гьайын этейик, Къуранны охумагъа уьйретейик яшларыбызны, оьзюбюз болуп. Гьали вакътиде бек эркин.